Te rā nei i tīmata ai te hui a te mātanga tūpāpaku e pā ana ki te toromitanga o ngā tauira ruku moana e rua i te roto o Pupuke. Kei a Raiha Johns ngā whakamahuki o te wā. He whakautu i ā rātou tini pātai te tino hiahia a te whānau o Daniel Stoneham, tētehi o ngā tauira ruku i mate atu i tērā tau ki roto o Pupuke i a rātou e whakaharatau ana. E noho tonu ana mātou i raro i te kapua pouri, ā, i te ngarotanga, i te toromitanga o tō mātou tuakana, me kī. E hiahia ana kia kaha ake ngā tikanga ā-ture. Nō te 15 o Pipiri 2021 ka puta te kura ruku o Helix ki te whakaharatau mō te wā whakamutunga e eke ai ngā tauira ki te taumata o te kaiako ruku. Nā te pōuri o te wai me ētehi atu take i kōrerohia i te kōti i tēnei rā, i kore a Stoneham rāua ko North i puta ora mai i te wai. We start at the same time, no one is meant to descend faster than me or ascend faster than me. It was fine until we hit 15 metres. Kahore te kaiako nei i whakatauria kia haria e ana tauira a rātou rama me a rātou maripi, mō te tūpono ka ara ake he raru i a rātou e ruku ana. I think I've made a few errors now, but at the time I think I thought I was doing the right thing. Nā te korenga o ngā tauira i whakarongo ki ngā tohutohu me tā rātou kore hari i ngā taputapu tika, a Stoneham rāua ko North i mate ai. Koinei ngā kitenga nui nō te rangi nei, Hei apōpō ka rongo te kōti mai ngā pirihimana me te tari mahi. Kua puta hoki te kōrero i tū tētehi wero i waenga i ngā tauira kia kite ko wai te mea tere rawa ki te heke i roto i te wai, me te aha i tutuki i a Stoneham rāua ko North. Hei ākuanei kite ai mēnā ka hāmenetia tētehi tangata mō ngā matenga. Raiha Johns, Te Karere.